Bravo. Può essere un fungo che siamo dove... Ali nemoj da iznosiš drvene te neko ima unutra plastične. Това не е воденица, които са некъде биле. Виж каква е воденица направена. Да. А? Е то ваш. Ма я съм у темелю дарал. Браво. Ово е купено место, не е ми дедевина. Алалвер, алалвер. Много нещо има да причам. Айде. Ер... Али да седнеш? Че седнем, е да не се столица ми. Мога ли, можете ли? Ма, мога. Полако само. Само пажливо, полотка. Само пажно. И може да си западнем, не мога се дигнем. Сор, дигнем се. Е, али се окренем, па си сручи и помогнем. Ручете ме служиш. Седи, дедо. А нога ми иззади. Е, године, и... године. Остаде по... Не. Па дай из дрво, па ми се ногата закачи, а я сам извукал жилете. Е... Па сад само жилете са ощетени, а ногата си ми е. Она здраво, каза, здраво. Копчиш ли ме? Айде, разумем, седи. Или паметно прича? Седи, паметно седи. Дедо, добър дан. Добър дан. Како се зовеш? Сречко, а я кажем на шалу не Сречко. А, а съм Срече ми. Сречко. Сречко. Презиме? Тошич. Сречко Тошич. Да. Кажи ми колко година имаш? 86 пуне. Пуне. Я съм бил у воденици. Ага. Я ради още воденица или... Исправно е све, само вода е насметена од непријатели. Кои непријатели? Комшије, завидливи. Завидливи комшије су обушили јаза тамо, рибе се не може, месе имам папир. Па је ишло чек тужба, из Београда добил штампано да мора да бушим јаза да се може рибе местри. Не може се рибе месте, уништи сам рибли фонд. А преди мене, 50 години преди мене е воденицата правена. И 50 години како сам ја овде. А сад не можете да радите? Па ја не мога, воденицата може. Да, само нема, вода да се навърне. Нема вода. Само вода, ништо више.